marre de la toux persistante ou des inflammations. Essayez ce remède simple et naturel. Du lait chaud avec une pincée de curcuma. Étape 1. Présentation des ingrédients. Voici ce dont vous aurez besoin. Un verre de lait chaud, végétal ou animal, selon vos préférences. Une pincée de curcuma en poudre. Optionnel. Une cuillère de miel pour adoucir. Étape 2. Préparation et mode d'emploi. Faites chauffer votre lait jusqu'à ce qu'il soit bien chaud mais pas bouillant. Ajoutez une pincée de curcuma et mélangez bien. Optionnel. Ajoutez une cuillère de miel pour une touche sucrée. Étape 3. Bien fait. Pourquoi essayer ce remède ? Le curcuma est un anti-inflammatoire naturel. Il apaise la toux grâce à ses propriétés antimicrobiennes. Associé au lait, il aide à calmer les irritations de la gorge. En bonus, il favorise une meilleure nuit de sommeil. Prêt à soulager votre toux et à réduire l'inflammation naturellement ? Préparez ce lait doré et dites-nous ce que vous en pensez. Abonnez-vous pour plus d'astuces santé naturelle et partagez cette recette avec vos proches.